Amayi abambo ndifuna ndikuita nenu ku program imeneyi imenenso tabwera ndi nyimbo za ntheteme, nyimbo za chisisimuso, nyimbo zopereka chiyembekezo mu nthawi yosweka mtima, nyimbo zotithandiza ife kuti ngakhale tikudusa mavuto osiyanasiyana tithe kudalira pa Yehova. Lord, grant me faith of the bird. Ambuye mundipase chikhulupiriro monga cha mbalame. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ndinacho chimwemwe chachikulu kulandirani mu program ya Hymns of Hope Malawi edition, mu program imene timamva komanso kulimbikitsidwa ndi mauthenga osiyanasiyana, komanso imene timakhala ndi nyimbo za chisisimuso, nyimbo zolimbikitsa, nyimbo zopereka chiyembekezo mu nthawi ya mavuto, zoyimbidwa ndi Seventh-day Adventist ku Malawi, komanso ngakhala Seventh-day Adventist ku Malawi amene ali mayiko osiyanasiyana. Chotero ine mkonzi komanso mulutsi wa program imene Victor Khaula ndifuna ndikulandireni nonse kuti mu tsiku limene tiye tikhale limodzi, chifukwa muli zabwino zambiri zimene inuyo muthe kukhala nazo, komanso mumvera nyimbo zina mwina zimene simunazimvenso ayi, zimene zikhale zikutsimikizira pa uthenga umene ifeyo tili nawo mu tsiku la lero. Chotero tauzeni anzanuwo abwere pafupi, tatiyeni program imene mupange share ndi anthu ena, kuti program imene anthu ambiri akathe kusisimuka. Ambuye akudaliseni. Tiyeni tikonzeke pamene tikulowa mu program imene. Mmene tikulowa mkatikati mwa program imene Hymns of Hope Malawi edition, ndikulandireninso kachiwiri. Ndimakhala okondwa Sunday lililonse 7 o'clock madzulo, pamene timasonkhana nthawi ya ku Malawi 7 o'clock madzulo, tikukonzekera kuti mawa tikuyamba zintchito zosiyanasiyana titapuma mu weekend. Ambuye amatipasa phwando limene la uzimu, limene timagawana nyimbo zosiyanasiyana ndi mauthenga. Leronso ndabwera ndi mawu achilimbikiso komanso ndi nyimbo zobweretsa chisisimuso, nyimbo za chilimbikiso. Mutu wa program imene monga ndafotokoza kale ndiona kuti Ambuye ndipase chikhulupiriro cha mbalame. Ambuye mundipase chikhulupiriro monga chimakhala nayo mbalame. Lord, grant me the faith of the bird. Ambuye ndipase chikhulupiriro monga icho chimene chimakhala mwa mbalame. Kufotokoza nkonena kuti verse lathu limene tikufuna tikuona pa 1 Samuel chapter 30 kuyambira verse 3 mpaka 9, pamenepo tikumpeza Davide amene ku chapter 29 wapita kukamenya nkhondo ndi Afilisiti, nkhondo kumene kuja akumenya achoka kwawo aukamenya, pobwerera akukapeza kunena kuti the Amalekites, Amalaki abweranso nawo, abwera kuzagonjetsa ku dziko limeneli, ndi afika ku Ziklag ndi malo osiyanasiyana. Komano akuti chimene anachita iwo sanaphe munthu aliyense ayi, komano anatenga ana ndi azimayi ndi kuwatenga onse nkumapita nawo. Ndi akuti pamene amabwera kumeneko, iwowo atafika mumuzi muja anapeza kunena kuti anthu onse muli bwinja, chifukwa anthu atengedwa amoyo. Ndi akuti asilikali, ngakhale Davide akazi ake awiri anapezeka kunena kuti nawonso atengedwa. Ndi akuti munali kulira kuja kwena kuti kulira kufika pa chakuti choliranso alibe mphamvu alibe ayi. Kodi ino amayi ndi abambo munafikapo nthawi ina imene munafika kulira, kukhesa misonzi, nkufika kuti cholira chonse chathamwa atopa sopano ndi kulira. Ndi akuti chimene chidachitika, Davide sopano asilikali anayamba kumuukira ndi kuona kuti ayi amene watipangisa kuti akazi athu ndi ana athu aphedwe ndi uyuyo. Ndi akuti anafuna amutembenukire, anamtembenukira nafuna kuti amuphe Davide. Koma akuti Davide anafika kuona kuti ayi ndithu analirira kwa Yehova, anafunsa Yehova kuti tabweresani effort kuti tipange maitione kuti kodi ine ndifusire kwa Yehova. Daudi wansembe adafunsira kwa Yehova kuti
kodi ndi asatira Amaleki amenewa ndikagonjetsa komanso ndikabwerera ndizo zimene afunkha kuno? Akuti Mulungu anamuwuza kunena kuti ayi apite ndipo akagonjetse ndipo wina aliyense sawonongeka. Ndi nkhani yabwino kwambiri imene ndikufuna mutayiwerenga, komana akuti no atapita kumeneko ndithu anakagonjetsa ndipo anabwerera nawo wonse, nabweranso ndi zinthu zina zimene adalanda kumeneko. Nkhani imene tili nawo pandionena kuti Davide chimene chinampasa chikhulupiriro, anakhulupirira kunena kuti Mulungu akamuwuza kuti nopita patsogolo, pita ukapange ichi chichitika. Amayi ndi abambo, palibe munthu amene angasusane ndi mphamvu ya Yehova. Davide adakhulupirira ndipo ananyamuka ulendo napita nakagonjetsa. Momoti anthu amutembenukire anayamba kumulemekeza chifukwa cha nzeru zake. Apa tikuona ukulu wake wa Mulungu wakumwamba. Monga mtsiku la lero tikunena kuti chikhulupiriro ndi chinthu chofunika kwambiri, chimatithandiza. Tikufuna tiphunzirepo nkhani yokhuzana ndi mbalame. Mbuyo mudafotokozapo kunena kuti mbalame ingathe kukhala ndi mapiko ang'ono, monga mmene machitira ngakhale njuchi imathe kukhala ndi mapiko ang'ono. Komano chifukwa kuti imakhulupirira mapiko ake, simvera zonena za anthu ena, mbalame yaying'ono imatha kuyenda ulendo wautali umene ndege zokha zimayenda. Chifukwa chani? Umakhulupirira mapiko ake. Ndakhala ndikumva ku nthano imene yosiyanasiyana, komanso anthu osiyanasiyana alalikirapo zonena kuti mbalame ikakhala kuti no ili pa mtengo imatera, ndipo akuti ikatera kandi pa nthambi, kaya ikatera pa mtengo ungachepa motani imatha kuyamba kugona. Ndiye munthu wina mwina nkumafunsa kuti kodi chimene chimapereka chikhulupiriro kuti mbalame ikagone pa mtengo umene uja ndi chani? Fa nthawi zina zimatheka ikugona kamtengo kaja kamatha kupezeka kuti no kathyoka. Akuti chimene chimapangisa kuti mbalame izitha kugona itayima pa mtengo chifukwa imadziwa kuti ngakhale mtengo uno utathyoka, ndili ndi mapiko ndiuluka. Ndifa yake nthambi ikagwa, pamene mbalame yakhala sigwa pansi imagwirisa mapiko ake ndikumauluka. Kodi inu mukudziwa amayi ndi abambo kunena kuti nthawi zambiri pamene ife tikhala pa dziko lapansi, chikhulupiriro chili monga mapiko a ife pamene tili pa dziko lapansi. Ndiye tikufuna tione chikhulupiriro monga mapiko otithandiza kuti pamene tikukhala mdziko lapansi tikakumana ndi mavuto tisamakhale tikudera nkhawayi, koma kufunsira pa Yehova ndi kudalira pa chikhulupiriro kunena kuti Ambuye atitsogolera. Chotero mfundo yoyambirira imene tikufuna tione ndionena kuti monga kufotokoza pa 2 Mafumu chapter 6 verse 16 tikumva kunena kuti ngakhale mnyamata wa Elisa akuti no akuona asilikali akubwera kuti no azamuononga, anafika kuona kuti ayi ife tachepa nazo taona nakubwera ndi ochuluka kuti, koma Elisa anapemphera kwa Yehova nati Ambuye mumutsegule mnyamata imaso kuti aone. Akuti atamupempherera mnyamata uja adaona kunena kuti amene ali ndiwo ndi ochuluka kuposa amene akubwera ndi mdaniyo. Kodi inu mukudziwa kunena kuti nthawi zambiri fa Khristu timachita mantha ndi zinthu zimene sitena kuchita nazo mantha chifukwa kuti no maso athu sanatsegulidwe ayi. Koma akuti no maso a mnyamata atatsegulidwa adaona kunena kuti those that were with them were less. Iwo anali ochuluka. Mulungu amatipanga ife kunena kuti tingathe kuoneka tili tokha koma sitikhala tokha ayi. Tikakhala ndi chikhulupiriro, those with us are greater than those with the enemy. Iwo amene ali ndife ndi ambiri chifukwa ngati tili ndi Mulungu wakumwamba, we are in majority. Ndiye tsiku la lero tikufuna tione mfundo zinayi zimene ifeyo tingathe kuphunzira pa phunziro limene pa 1 Samuel chapter 30 verse 3 mpaka na 9. Mfundo yoyambirira ndiona kuti kukhulupirira mwa Yehova kumatipasa ifeyo kuti no tikhale ndi support yokwanira. Trust in God's support. Tiyenera ifeyo ngati ufuna tipambane tidalire kwa Yehova. Mfundo yoyambirira ndionena kuti trust in God's support. Tiyenera ife tizikhulupirira kuthandiza kwa Mulungu wakumwamba. Monga mmene taona ife kunena kuti mbalame ikakhala kandi pa mtengo simadera nkhawa chifukwa imadziwa kuti ngakhale nthambiyo itathyoka, pamene yayimapo patathyoka ili ndi mapiko ndipo imauluka. Kodi inu mukudziwa kuti ife a Khristu nthawi zambiri
tikakumana ndi mavuto, mwina tikakhala tili pa banja kapena tikakhala tili pa ntchito, tizidziwa kunena kuti tsiku lina mtengo umenewo tasamirapo kapena nthambi imene takhala ingathe kuthyoka, kaya ndi banja, kaya ndi business, kaya ndi thanzi limene lingathe kuthyoka. Koma ifeyo tikhale ndi chikhulupiriro ngati cha mbalame kunena kuti ngakhale zitathyoka ndingathe kuuluka ndi kukapezanso nthambi ina. Ife mmene tili pa moyo wathu wauzimu, mavuto amene ali pa dziko lapansi nthawi zina akamachitika amatithandiza ife kuti tichoke pamenepo tikafike malo ena. Mulungu akutisimikizira ife kunena kuti tikamukhulupirira iye sazatisiya tokhayi ndipo azatimenyera nkhondo. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Yoyambirira Joyful Souls akunena kuti tizauluka ife ngati mbalame. Tizauluka ife ngati mbalame, tikudziwa kunena kuti Yesu Khristu amene akubwera posachedwa, tizauluka ife ngati mbalame kukakumana naye Yehova mlengalenga kutengedwa kupita kumwamba. Komano ndikufuna tibwerese the second meaning of this song kunena kuti ifeyo monga tili pa dziko lapansi pano tikhale na mtima monga wachiwomba nkhanga umeneno tingathe kuuluka, tingathe kusiyana ndi ena aliwonse. Pamene ife tili pa dziko lapansi, Mulungu anatipasa chikhulupiriro chimene ngati mavuto alipo tingathe kuuluka, tingathe kuchita zinthu mosiyana ndi mmene anthu ena amachitira. Ndi nyimbo imene akunena kuti tizauluka. Yachiwiri akuimba ndi Chimwemwe Sisters akuti musaope. Nthawi zambiri pa dziko lapansi pano timakumana ndi mavuto osiyanasiyana, koma ifeyo akhristu tikulimbikitsa kunena kuti sitikuyenera kuopayi, chifukwa amene ali ndi ife ndi ochuluka kuposa amene ali ndi mdaniyo. Tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. I wonder how you're going to travel to heaven. Is it going to be by jumbo jet? Is it going to be like that? Or is it going to be secret rapture? Secret rapture? No. But in Malawi we have got this song which figures us flying to heaven like little birds. And I hope kids would like to fly like little birds when Christ comes to take us home. Yep. Amen? Please, Harari, are you there? Are you there, Harari? Who is ready to fly to heaven? Okay. Here we go.
Most people mistaken the coming of Christ as a secret thing. But as lightning strikes and everybody sees the light, when Christ returns, you see what's going to be? Everybody's going to see him. And everybody's going to say, this is the master we have been waiting for. Are you ready for that? Christ is coming. And on that day, the dead in Christ shall, dead people don't go to heaven. When somebody dies, he goes to the grave, waiting for the resurrection. When Christ comes, if you're already in heaven, who is he coming for? Who is he coming for? He's coming for us and the dead. When the dead in Christ shall rise, they'll be caught up in the sky. We who are alive will be caught up in the sky, ready to meet the Savior and live with him forever and ever. What? Forever and ever. What? More. I want to be there. And I want you to be there. We'll shed tears, not of sadness, not of sorrow, but tears of joy, hugging our loved ones. Brother, where have you been? Where have you been? I don't know, but I'm here now. Let's celebrate eternal life, mortality into the immortal. Amen. Now listen to this. We're flying now. We're flying. Respond to me. Is there any ready in the house? Is there anybody ready in the house? Man, are you there? Man, are you there? Let me see you wave. Oh yeah, I can see you. Now here we go. Is there anybody ready in the house? Is there anybody ready in the house? Your problem, but I am. You're not going there, but I'm going there. You don't hinder me. I'm on my way. Oh, let's take it off. Wow. Thank you. Ambuye Yesu, kale mfupi nane ndisaope, munditsogolere njira ya chikondi cha inu mbuye. Musaope, pakugwira ntchito musaope, poyenda naye musaope konse. Musaope, pakugwira ntchito musaope, poyenda naye musaope konse. Ambuye achosa
pakugwira ntchito musaope, poyenda naye musaope konse. Musaope, pakugwira ntchito musaope, poyenda naye musaope konse. Pakugwira ntchito pitani tsogolo musaope, Ambuye adalitsa pakutumikira musaope konse. Musaope, pakugwira ntchito musaope, poyenda naye musaope konse. Musaope, pakugwira ntchito musaope, poyenda naye musaope konse. Mfundo yachiwiri imene tikufuna tione ndionena kuti encouragement through adversity, kulimbikisidwa kupyolera mu mavuto. Ife amene tili pa dziko lapansi tizakumana ndi mavuto osiyanasiyana, amene mavuto kandi kutha kwa ntchito kandi kutha kwa banja. Kuti mukudziwa ine kunena kuti nthawi zina amanena kuti opposition kapena kuti mavuto amatithandiza ife kunena kuti no tisinthe njira imene ifeyo timayenda. Taganizirani kunena kuti pamene Yosefe amakumana ndi mavuto ndi abale ake, kuti abale ake akumunyoza nakamponyera muzenje, amaona ngati kunena kuti kwake kwatha. Koma sadadziwa kunena kuti kupyolera muzenje, kutengedwa kumene kupita kwa Potifa ndi kukayikidwa mu prison, Yosefe anakathera ku palace. Nthawi zina mavuto amatipangisa ife kunena kuti tikathe kupambana kapena kuti tikathe kuphunzira chinthu china chake chimene chingathe kutilimbikisa. Chotero mavuto nthawi zina amatithandiza kuti tione zinthu zina zimene ife sitinathe kuziona. Ndifaka amanena kuti to be a witness, uyenera kukhala munthu amene wachitira umboni. Ife timatchulidwa kuti ndife mboni zake za Yehova, and timayenera kupanga testify pa zimene ifeyo tadusamo. Chikhristu chongofotokoza kunena kuti ayi mkhristu amayenera kukhala chotere ndi chosiyana ndi munthu amene wadusa m'mavuto ngati amenewo. Ngati iweyo mwina sunathe kukumana ndi mavuto akuchosedwa ntchito kapena okhala opanda ndalama, kuti ufotokoze experience ya munthu amene alibe ndalama zimakhala zovuta. Koma iweyo ngati ulibe ndalama kapena kuti wachosedwa ntchito kapena ukumana ndi mavuto, ukadusa mmenemo umachitira umboni. Ndiye ndifake tikunena kuti ife pamene tikudusa m'mavuto timalimbikisidwa. Monga tikuona kunena kuti no Davide adakumana ndi mavuto amenewa, akunena kuti no anthu atafika pomutembenukira, iyeyu zinamphunzitsa kunena kuti no akafunsire kwa Yehova, ndipo Yehova anamuthangata. Kodi ife tikakumana ndi mavuto timathamangira kwa ndani? Odala ndi amene mavuto awo amapita kwa Yehova, ndipo akuti atapita kwa Yehova anamuza kuti pita, ndipo anapita kumene kuja nakamenya nkhondo, ndipo akunena kuti onse aja anthu anabwerera, ndipo munthu oti no iye chikhulupiriro chake chinatsika, akuti no analimbikisika poona mphamvu yake ya Yehova. Tatiye ndimvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira imene akuti basa ndi Rande na Nsungwe, akuti sungakhale ndi zinthu zonse. Amayi ndi abambo amene tikukhala pa dziko lapansi, nthawi zina moyo wathu timafuna titakhala ndi china chilichonse, koma moyo umafika nthawi ina yoti no nthambi imene tinali nayo imachoka. Sitingakhale ndi zina zonse ayi. Mulungu wakumwamba amatikonda, watipasa tiphunzire kumuyamika pa zimene ifeyo tili nazo. Yachiwiri akuti in God we trust, imene akuimba ndi a Faithful Love, kuti mwa Mulungu wakumwamba ifeyo timadalira. Yachitatu akuti dzangirani, khulupirirani,
imene akutiimbira ndi ya Shine for Christ. Awawo akutiimbira Shine for Christ akuti dangirani Yehova, ife tidalire pa Yehova. Amene a Shine for Christ singers akutipasa nyimbo imene. Chotero tatiye ndimvere nyimbo zitatu zimenezi. Dontola moyo wanga vetsela usalile moyo ndiovuta kala olimba ntima empela usatope beka ntima wanga iwe Vetseta usadabwe moyo ndio wawa kala okwanitsidwa ndicho mwea uli nacho nalindi chuma nalindi nyumba nalindi munda ndiza kuja nalindi banja nalindi ana enalibe chimwemwe alibe kala usangalala kala oyami kambuye welenga madalitso wako usafanizile ndia zako sunga kame ndizonse wako usafanizile ndia zako sunga kale ndizonse muzikoli vetsela mbale wanga vetseta usanyate moyo masinta usakomedwe ndizomwe uli nazo deka mbale wanga zamawa singatiwe kala bwino ndia zako kala olemekeza mulengi zonse ulinazo nalindi chuma nalindi nyumba nalindi munda ndiza kuja ena kugwala nalindi nkhawa ena alibe ntendere alibe kala usangalala kala oyami kambuye madalitso wako usafanizile ndia zako sunga kale ndizonse muzikoli kala usangalala kala oyami kambuye welela madalitso wako usafanizile ndia zako sunga kale ndizonse muzikoli My soul finds rest in God alone. Salvation comes from Him. My hope is found in God alone, and we will trust in Him. In God we trust.
soul, a fortress found in God alone, and He will keep us strong. In God we trust. In God we trust. In God we trust. In God we trust. He rules the world in righteousness. We follow His command. One nation under God above. With Him we always stand. My soul finds rest in God alone. Salvation comes from Him. My hope is found in God alone, and we will trust in Him. In God we trust. In God we trust. In God we trust. In God we trust. Yehova zanintitole tasuzika chomene pasi pano satana watinanga kwa kulusa. Yehova zanintitole tasuzika chomene pasi pano satana watinanga kwa kulusa. Dangirani Yehova mumasuzo gane wose murecha tonda wa yose na umoyo wane. Dangirani Yehova mumasuzo gane wose murecha tonda wa yose na umoyo wane. Wefumu kwambula imwe ndakutisen titasbiken wenimwe Yehova timutiponose. Wefumu kwambula imwe ndakutisen titasbiken wenimwe Yehova timutiponose. Mwachite mwa Yehova nitondere murani ngongolo zinu Yehova ziwe jiwelo chane. Mwachite mwa Yehova nitondere murani ngongolo zinu Yehova ziwe jiwelo chane. Palatinga lutanamwe panjitinga masuka timam kutiye wasole wakuwatomboza. Palatinga lutanamwe panjitinga masuka timam kutiye wasole wakuwatomboza. Walutenge walunje
niwe chihulu ichi walutenge walunji ndiwo wati watondenge dandirireniye ova niwe chihulu ichi na umoyo wane mwachite mwa Yehova nitondele mulwani gongono zinu Yehova ziwe chiwelo chane walutenge waluji dangilileni Yehova niwe chihulu ichi dangilani Yehova mumasuzo ngane wose nguwe chatonda wa yose na umoyo wane balutenge walunji diwo wati watondenge dangilireni Yehova niwe chihulu ichi dangilirani Yehova mumasuzo ngane wose ubechatonda wa vyose na umoyo wane mwachite mwa Yehova nitondele mulwani gongono zinu Yehova ziwe chiwelo chane walutenge walunji niwo wati watondenge dangilireni Yehova niwe chihulu ichi dangilani Yehova mumasuzo ngane wose tatonda wa vyose na umoyo wane. Mfundo ya chitatu imene tufuna tione ndiona kuti pamene tili mu program imene tikunena kuti Lord grant me the faith of the bird. Ambuye ndipaseni chikhulupiriro cha mbalame chimene imbalame imatha kukhala pa nthambi yaying'ono ndikumagona tulo. Chimalimbikitsa mbalame ni chani? Imadalira mapiko ake, imadziwa kuti ngakhale nthambi itagwa ineyo ndingathe kuuluka. Ifenso ngati akhristu pali zinthu zambiri zimene timasidalira pa dziko lapansi zimene timaona ngati zimenezo, koma tizidziwa kuti ngakhale zinthu zimenezo zitati zachoka tili ndi mapiko athu ndi achikhulupiriro, kukhulupirira kuti ni mwa Mulungu pamene vuto lina kapena labwera Ambuye ali ndipo tulukira pake. Mulungu sazalola kunena kuti ife tikumane ndi mayeso amene sitingathe kuwagonjetsayi. Ndiyeno mfundo yachitatu ndionena kuti pursuing victory in faith. Ifeyo tifunefune kapena kuti tifunefune chigonjetso kupyolera mu chikhulupiriro. Tikuyenera tifunefune, we have to pursue victory in faith. We know as Christians we were promised that we'll be saved through Jesus Christ. And ifeyo timakhulupirira kunena kuti ngati tikukhulupirira mwa Yesu Khristu tizapulumutsidwa. Kodi Yohane 3:16 sakutera kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapasa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Tikukhulupirira kunena kuti no righteousness is by faith.
kuti ife tiyeresedwe, timayeresedwa mu chikhulupiriro cha mwa Yesu Khristu. Ngakhale zili zonse zimene ife timachita sizingatipulumutse, koma ife kukhulupirira mwa Yesu Khristu. Ndifake Yesaya kuti kamayesera kuti ife tizipulumutse pa ife tokha, chikhulupiriro chathu chili ngati nsanza, koma chikhulupiriro chimene chili chodala ndicho cha mwa Yesu Khristu. Ndifa yake mbalame imene ili pa mtengo imakhulupirira kunena kuti ngakhale vuto litakhala lotani, ili ndi mapiko, ingathe kuuluka kuchokera dera limene ukafika dera lina kumene kuli malo imene ingathe ukatera. Ife tikudziwa kuti ngakhale mavuto a dziko lapansi kaya titengera kandi kuimfa, koma tili ndi chikhulupiriro kuti likubwera tsiku lina limene Yesu Khristu azatitenga, kaya azatipeza titafa, koma odala akufa mwa Ambuye, chifukwa lipenga likazalira tizavala mapiko ndipo tizaulusidwa naye Yehova limodzi mulengalenga kukakumana ndi Ambuye, wakhala ndi chimwemwe chosatha. Tiyeni timvere nyimbo ziwiri. Imene yoyamba akutiimbira ndi ana Masalima Singers akunena kuti kodi ndinu msilikali, yachiwiri akunena kuti nkhondo yoyimbidwa ndi harps. Choto ifeyo monga ngati asilikali amene tili pa dziko lapansi, tiyeni tidziwe kunena kuti tikumana ndi mavuto osiyanasiyana, koma tikhale nawo chikhulupiriro cha mbalame chimene timakhulupirira mapiko athu, chikhulupiriro kunena kuti ngakhale zitavuta zotani, nkhondo itavuta motani, ifeyo tizagonjetsa. Nyimbo ziwiri, na Masalima Singers komanso the harps kuchokera ku Lilongwe. Sirikali watajira Yesu ndiza chitama takodi kunena za iye tinalo Yesu yo yemwe nandifera landira corona ngakalema uto tinalo Yesu yo yemwe nandifera landira corona ngakalema uto. Kodi ndinganke kumwamba mutendere moka mame neenao ali kumenyana kondo tinalo Yesu yo yemwe nandifera landira corona ngakalema uto tinalo Yesu yo yemwe nandifera landira corona ngakalema uto. Kodi palibe adani
Landira corona Ngakalema Muto Zinalo, Yesu yo, yewe nandifera, ndiza landira corona, ngakalema uto. Tiri pachikondo chomenyana ndindani Yesu mbuye watu tatitokoza tinyamule zonse zomenyera nkondoi Bible nyimbo zatu tigonjetsa mdaniyo kondoi ndiya Yehova tatilimbitsa titagonjetsa Varezilimbe ukonzekele poti ndipwe wankondo wa Yesu kondoi ndiya Yehova tatilimbitsa titagonjetsa Ndivarezilimbe ndikonzekele poti ndipwe wankondo wa Yesu Ndine mwana sindingathe kukuba sindingakwere hachi sindingaombe mfuti sindingathe kuyeletsa ndeke koma ndine wankondo haya zatu itilinda nkondo Inulibanitu poti nkondo ndiya Yesu limbikani maninjia chole lingalao Ambuye ndikazembewa tuyo Mankondo ndiya Yehova poti zokolela titagonjetsa Uvalezidimbe ukonzekele poti ndiwe wake wankondo wa Yesu kondoi ndiya Yehova unditsogolela titagonjetsa Ndivalezidimbe ndikonzekele poti ndine wake Bambo muvalezidimbe mukonzekele poti ndine wake Mama muvalezidimbe mukonzekele poti ndine wake popitiriza mpulogalamu imene ya Hymns of Hope Malawi edition mfundo yachinayi komanso yomaliza ndiyonena kuti a message of hope and restoration. Tikamawerenga buku limene 1 Samuel chapter 30 kuyambira verse 3 mpaka 9 komanso ngakhale kuwerenga chapter chonse tiona kunena kuti pali chiyembekezo chodala kunena kuti zinthu zimene ifeyo tikutaya pa dziko lapansi pali chiyembekezo yona kuti Mulungu wakumwamba amatipasa chiyembekezo komanso ndi kuti kuwezeresa zinthu zimene ifeyo zinawonongeka. Monga tikuona mu nthano imene kunena kuti Davide ndi asilikali awa kunena kuti adapeza muzi wonse anthu onse atengedwa amayi ndi wana. Monga tikudziwa kuti anthu akamapita ku nkhondo amene amapita anali azibambo azimayi ndi wana amasala pobwera anapeza wina aliyense palibe
koma akuti atapemphera kwa Yehova ndipo Mulungu anamuwuza kuti asatire Amaleki ndipo ukagonjetsa. Akuti ino atapita kumeneko Mulungu anawalimbikitsa chikhulupiriro chawo, anabweza kuti ino palibe ngakhale kuti ndi mmodzi anaphedwa, ngakhale ziweto zawo anazilanda nabwerera nazo. Amayi ndi abambo, ino ndine timatumikira Mulungu amene zinthu zina zimene tingaoneka ngati talandidwa, pamene ife tili pachoonadi, pamene ife tikuyima njipa Yehova, Mulungu akutilonjeza kunena kuti azalimbikitsa chikhulupiriro chathu komanso azatibwezeretsa. Angathe osatipasa chinthu chomwecho, koma azatipasa chinthu chapamwamba chimene chidzatipangitsa ife kuyiwala mavuto amene ifeyo tinakumana nawo. Kutumikira Mulungu amene amatikonda. Kodi ndi chinthu chiti chimene mukuona kuti mwataya pa dziko lapansi? Kodi ndi zinthu zimene mumafika kuona kuti inuyo munalephera pena pake interview, mwina kapena business yanu pena inalephereka, dziwani kunena kuti there is God who is ready to restore zinthu zimene inuyo munazitaya pamene inu mumayima pachoonadi. Alipo ena mwina ntchito munachotsedwa osati chifukwa kuti munaba kapena munachita cholakwika, koma chifukwa kuti munayima pachoonadi. Dziwani kuti alipo Mulungu amene azatipase ndi kutibwezeretsa pa chikhulupiriro chathu. Tatiye timvere nyimbo yoyambirira akutipasa ndi Wonderful Voices. Awawa ndi Seventh Adventist amene ali ku UK, mpulumusi. Nyimbo imene imalemekeza ndi kumuona Mulungu kuti kodi Mulungu ndi otani, mphamvu zake za Yesu Khristu ndi zotani. Nyimbo yachiwiri akuti M'busa wanga, imene akutiimbira ndi Ansewa Future Adventist Men. Amayi ndi abambo, tatiye timvere nyimbo zimenezi. Wonderful Voices akunena kuti wonderful, merciful Savior. What a wonderful God that we serve. Amene yachiwiri akuti M'busa wanga, the Lord is my shepherd. Ambuye Mulungu Yesu akadzakhala m'busa wathu sitizasowa. Tiye timvere nyimbo zimenezi. How I love the great Redeemer, who is doing so much for me. With what joy I tell the story of the love that makes men free, till my earthly life is ended. I will sing songs above, and beside the crystal sea, more and more my soul shall be praising Jesus and His love. He is everything to me. He is everything to me, and everything shall always be. I will never cease to raise a song of gladness in His praise. And in the world above, my soul shall sing of saving love. Life and light and joy is He, the precious friend who died for me. He has purchased my redemption, brought my burden of sin away, and is walking on beside me, growing dearer day by day. That is why I sing His praises. That is why joy is mine. That is why forevermore, on the everlasting shore, I shall sing of love divine. He is everything to me. He is everything to me, and everything shall always be. I will never cease to
sindiza sowai, andikonesa usiku, andisogolera. Yehova ndimbusa wanga, sindiza sowai, andikonesa usiku, andisogolera. Yehova ndimbusa wanga, sinza sowa, sinza sowa, andisogolera ine, ulikonse ndipita. Yehova ndimbusa wanga, sinza sowa, sinza sowa, andisogolera ine, ulikonse ndipita. Kana ndipsinjike bwanji, andisamalabe. Bale usadandaule, Yesu ndiye yango. Kana ndipsinjike bwanji, andisamalabe. Bale usadandaule, Yesu ndiye yango. Yehova ndimbusa wanga, sinza sowa, sinza sowa, andisogolera ine, ulikonse ndipita. Yehova ndimbusa wanga, sinza sowa, sinza sowa, andisogolera ine, ulikonse ndipita. Yehova ndimbusa wanga, sinza sowa, sinza sowa, sinza sowa, sinza sowa, andisogolera ine, ulikonse ndipita. Ulikonse ndipita. Ulikonse ndipita. Ulikonse ndipita. Maindi ya bambo, tukufika kumapeto sopano kwa programu imene. Mundilole ndisana kupasireni nyimbo yomaliza. Ndikuthokozeni ino amene munatenga nawo mbali wa kukhala nawo pa programu imene. Ndikudziwa kuti munali wotanganidwa koma pongokhala pa nthawi imene kuti mumvere programu imene, kukhulupirira kuti ino Ambuye atiyankhula. Tikufunika ife tikhale nacho chikhulupiriro monga cha mbalame. Mbalame imene imadalira kuti ngakhale ndili pa mtengo uno, ngakhale ndili mulenga, ngakhale nthambi itachoka, ndili ndi mapiko awa ndipo ndingathe kuuluka. Ifeyo ngati Akhristu tili nazo zinthu zambiri zimene zimatipasa ifeyo kumaona ngati kuti we are secured. Koma dziwani kuti kaya ndi thanzi, kaya ndi chuma, kaya ndi chani, tsiku lina zimenezo zidzachoka. Koma odala ndi amene amakhulupirira mwa Yesu Khristu, chifukwa chimenecho chimawapasa mphamvu yotha kuulukabe. Monga chiwombankhanga chimauluka kupita mwamba, ifeyo tikuyenera kuti no chikhulupiriro chathu chisagwedezeke, kuti ngakhale namondwe atakula motani, ifeyo tizakhalebe njii pamaso pake pa Yehova. Ngati muli ndi nyimbo komanso testimony, kaya mwina muli ndi nyimbo ina imene mfuna tapempha titayika mprogramu imene, tumizani uthenga wanu ku WhatsApp number +1 269 815 2258. Komanso email address victorkhaula@gmail.com. Mukatumiza zimenezi tizatha kuimba nyimbo zanu kapena kugawana nazo testimony yanu ndi anthu osiyanasiyana amene akumadalisika Sunday lililonse 7 o'clock nthawi ya ku Malawi mu program imene ya Hymns of Hope. Ambuye akudaliseni.
ndikufuna pamene mukupita tsiku la lero mupange chiganizo kunena kuti no Ambuye ndipaseni chikhulupiriro monga cha Mbalame chimene ino ngakhale zinthu zingakhale kuti mukhala mu dziko lilovuta, ine chikhulupiriro changa chizibwera ifa kuti ino ngati ine ndili mwa Yesu munandipasa mapiko owulukira mu nthawi ya mavuto ngati amenewa. Ambuye akudaliseni. Tatiyeni timalize ndi nyimbo yakunena kuti dziwa Yesu sanakusiye wekha, imene akuimba ndi Advent Voices, awa ndi akumwanza Central, ndi akutilimbikitsa kunena kuti tisafoke ndi kupemphera. Amayi ndi abambo, ngati pali chida chachikulu mene tili kumapeto a nthawi, chimene tingakhale nacho ndiye kupemphera. Tiye tipemphererane wina ndi nzake. Ndathokoza kwambiri pamene mukuganizira zopita kukagona, komanso mukuganizira zokayamba ntchito mawa Monday. Ambuye akudaliseni. Mnali ndi ine Victor Khaula, mkonzi ndi mulusi wa programu imene ya Hymns of Hope. Tiyeni tizaonanenso sabata ya mawa 7 o'clock madzulo. Ambuye akudaliseni. Bye. Godi wakwe sedwampai ndi mavuto anziko lino, pena zinthu sizikuyenda. Ziwa Yesu sanakusiye, limba mtima sanakusiye, alipo pafupi nawe, bikira bema yanko ako, usafoke ndikupempera, limba mtima sanakusiye, alipo pafupi nawe, bikira bema yanko ako, usafoke ndikupempera. Kodi aba lena kunyanyala, kapenandi wewamasiye, imvalonjezo na Yesu wako, nitakhala nawe nthawi zonse, limba mtima sanakusiye, alipo pafupi nawe, bikira bema yanko ako, usafoke ndikupempera, limba mtima sanakusiye, alipo pafupi nawe, bikira bema yanko ako, usafoke ndikupempera, usafoke ndikupempera, usafoke